Цӕгат Ирыстоны парахат кӕнын райдыдта ног хъазт, хуыйны страйкбол. Аразгӕ мӕлӕт ӕмӕ мӕнг хӕцӕнгарз ацы хъазт уарзджытӕн дӕттынц диссаджы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Уымӕй уӕлдай ма архайджытӕ сахуыр вӕййынц къорды ӕмгуыст кӕнын, ома иумӕ тох кӕнын. Кӕд аразгӕ ӕфсӕддон мадзалы ӕцӕг хӕцӕнгарзӕй нӕ хӕцынц, уӕддӕр архайджыты фӕуӕлахиз уӕвын тынг фӕфӕнды. Нӕ уацхӕссӕг дӕр йӕхӕдӕг араст страйкболӕй хъазынмӕ. Йе нкъарӕнтӕ нын нӕ бавгъау кодта. Ӕфсӕддон дарӕс ӕмӕ хӕцӕнгарз къухы, зӕронд химикон заводы бӕстыхайы цыма ӕцӕг хӕст бацайдагъ, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. Фӕлӕ дзы хъыгдард ничи баййафдзӕн. Ай у ӕфсӕддон-спортивон хъазт страйкбол. Хъазт схонӕн дӕр ӕй зынтӕй ис, раст зӕгъгӕйӕ. Ӕцӕг хӕст кӕй нӕу, ууыл дзурӕг у ӕрмӕстдӕр патронты бӕсты дзы тымбылджытӕ кӕй ис, уый. Ӕнӕуый та тохмӕ кӕсгӕйӕ зӕрдӕ бауазал вӕййы. Страйкбол тынг зындгонд хъазт у ӕнӕхъӕн дунейы дӕр. Ирыстоны йӕ зонынц фӕстаг цыппар азы. Бонӕй-бон парахатдӕр кӕны. Нӕ республикӕйы ма суанг хи клуб дӕр фӕзынд, хуыйны «Ратник». Архайджытӕ дӕр уӕдӕ фылдӕр кӕнынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ страйкбол хуымӕтӕг хъазтыл рагӕй нал нымайынц. Ӕз фыццаг ацы хъазтӕй ахъазыдтӕн Питеры. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ӕмӕ ардӕм куыд ӕрбацыдтӕн, уӕд мӕхицӕн балхӕдтон автомат. Хъазты сӕйраг мидис у къорды ӕмгуыст кӕнын ӕмӕ иумӕ сценаримӕ гӕсгӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕнын. Хъазынц фыццаг цӕфмӕ. Иу хъазтӕн йӕ бон у цалдӕр сахатӕй суанг цалдӕр бонмӕ цӕуын. Архайджытӕ зӕгъынц, страйкболӕй хъазгӕйӕ ис хӕстон арӕхстдзинӕдтыл сахуыр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ӕрдхӕрдтӕ дӕр ссарын. Чи йӕхи аирхӕфсынмӕ ӕрбацӕуы, чи хӕстон фӕзыл архайыны фӕлтӕрддзинад райсынмӕ. Фӕлӕ хъазт фылдӕр уарзынц уымӕн, ӕмӕ дзы ӕрдхӕрдтӕ кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууынц. Раст зӕгъгӕйӕ дзы бирӕ адӕймаг дзы бирӕ цыдӕртӕ базыдта ацы хъазты мидӕг. Афтӕ куы зӕгъон, уӕд хӕсты нӕ уыдтӕн, нӕ ӕрыгон лӕппу дӕн, фӕлӕ хӕсты нӕ уыдтӕн ӕмӕ мӕ нӕ бамбардзынӕ уыцы хабар. Цалынмӕ мын афтӕ хъазын райдайай, мӕ исты фенай хъазты мидӕг, уӕд мӕ хорз хъазт у, адӕм ӕмбырд кӕны. Бирӕ адӕм зонгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ атымбыл вӕййынц ӕмӕ сын ӕхсызгон вӕййы кӕддӕриддӕр сӕ хъазт. Страйкболы бынӕттон клубы аразджытӕ архайынц сӕхи тыхтӕй ӕмӕ фӕрӕзтӕй. Дарӕс ӕмӕ техникӕ дӕр сӕхӕдӕг балхӕнынц. Ерыстӕ ӕмӕ регионалон хъӕзтытӕм дӕр ацӕуынц, фадат сӕм куы вӕййы, уӕд. Фӕнды сӕ ирыстойнаг страйкболы кой дардмӕ куыд айхъуыса, уый. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.